ieju, bļēt, pa pilsētu normāli, vālē 75, bļēt, to ciematu nahuru. Tas ir normāli. Ne? Не. Ненормально. Через miasto na 75, gdzie 50 trzeba mieć, tak? Normalne, bļēt. No powiedziałam, że nie. Nawet po łotewsku powiedziałam to, Misio. Jedno słowo. No i co z tego? Ale się przemogłam, wiesz jak mi trudno. To całe no z jakichś zjenów, nie pamiętam zięcia jak było. Znąć. Trudno mi tak powiedzieć. Słowo znąć. Barni, za to lubię Barni. Barni. Taki Barni? Nie ma Barni? Kasper Barniem. A dzieci? Berny. Ja zawsze Barni się nabijałam. To dobra, Berni no. Berni. Berni. Ni. Nevis ni, bet ni. Ni. Berni. Berni. Like E garais. Jak bija viņi dva bija. Как like по Нидерланд, you know, как они, блядь, размовляют. Когда без слов, тогда